Bien-aimés frères et sœurs, c'est un jour de plus accordé par le Seigneur, une nouvelle chance d'aligner le cœur, fortifier la foi et commencer tout sous la présence de Dieu. Aujourd'hui, nous allons prier ensemble avec le psaume 18, un psaume qui révèle la force, la protection et la délivrance qui viennent du Seigneur. Le psaume 18 dit « Le Seigneur est mon rocher, ma forteresse et mon libérateur. En lui, je fais confiance. » Même lorsque les vents sont forts et le chemin difficile, Dieu reste un abri sûr, une base solide et une protection constante. Il garde, soutient et délivre, prenant soin de chaque détail de la vie de ceux qui se placent sous sa main. Laisse en commentaire ton nom et le nom de qui a besoin du soin, de la protection et de la délivrance du Seigneur. Rien n'échappe au regard de Dieu. Abonne-toi à la chaîne pour marcher avec nous tous les jours, fortifiant la foi par la prière. Maintenant, calme ton cœur et permets à Dieu de conduire chaque situation avec sagesse, sécurité et paix. Dieu, mon abri fidèle, je commence ce moment en me rapprochant de toi. Je ne viens pas avec des réponses, je viens avec besoin. Le monde pousse, la pression serre et le cœur cherche quelque chose qui ne cède pas. C'est en toi que je trouve ce lieu ferme. Quand tout semble fragile, tu restes le même. Quand le sol paraît incertain, tu te montres comme base sûre. En toi, la respiration ralentit et l'intérieur trouve repos. Le verset 2 dit « Le Seigneur est mon rocher, en lui je fais confiance ». Ce rocher soutient complètement, pas seulement les jours clairs, mais aussi quand le poids est silencieux et personne ne voit. Une fermeté enveloppe à l'intérieur et empêche la chute du cœur. Ce qui veut effrayer ne domine pas. Ce qui tente d'affaiblir ne trouve pas de place. Même entouré de pression, il y a protection constante, présence qui ne faillit pas et ne s'en va pas. Quand tout semble bouger en même temps, un point fixe surgit en toi. L'inquiétude ne conduit pas, l'urgence n'entraîne pas. Il y a repos même sans explication complète. Il y a sécurité même sans garantie visible. Cette fermeté préserve l'intérieur, sans durcir le cœur, sans éteindre la sensibilité, sans rompre la confiance. Rien de ce qui vient pour déranger ne peut enlever cela. Les mots qui blessent perdent de leur poids. Les menaces qui veulent grandir se dissipent. Ce qui naît de la peur ne s'installe pas. Ce qui vient de la confusion ne prend pas racine. Le soutien est dans quelque chose plus grand que toute crise, plus fort que toute attaque, plus constant que tout autour. Même quand la nuit semble longue, la solitude ne s'installe pas. Le soutien agit de façon invisible. Le soin reste continu. La protection ne dépend ni du bruit, ni de l'apparence de force. La dépendance est dans ce rocher qui ne s'use pas, ne se fatigue pas, ne s'éloigne pas. En lui, le cœur reste sûr, les pas suivent fermement et l'espérance reste vivante. Quand l'affliction serre la poitrine et les mots ont du mal à sortir, le cri trouve encore un chemin. Le souffle se raccourcit, le silence pèse, tout paraît trop grand à porter seul. Mais la voix ne se perd pas. Même fragile, même mêlée de douleur, elle monte. Elle ne se dissout pas dans le vide. Elle atteint le lieu où rien ne passe inaperçu. Le verset 6 dit que, au temps de l'angoisse, le cri fut entendu et la voix atteignit Dieu. Cette réponse ne vient pas en retard ni inattentive. Elle naît du soin qui veille avant même la demande. Quand l'affliction serre, il y a écoute. Quand le cœur se brise à l'intérieur, il y a attention. Rien de ce qui fait mal n'est trop petit. Rien de ce qui pèse n'est ignoré. Le cri sincère n'a pas besoin de forme parfaite, seulement de vérité. Et la vérité trouve toujours accueil. Même quand la force paraît maigre, la voix est reconnue. Même quand les mots sortent confus, ils sont compris. Il n'y a ni mépris pour les larmes retenues, ni impatience pour l'attente. Il y a réponse qui se forme au bon moment, intervention qui se meut sans bruit, soin qui agit avec précision. Le ciel ne reste pas indifférent quand le cri naît du fond. L'angoisse ne définit pas la fin, elle n'a pas l'autorité d'écrire le terme. Ce qui paraissait étouffé devient espace pour l'action de Dieu. Ce qui paraissait abandon se révèle préparation. Rien n'est perdu quand le cri monte. Chaque larme a du poids, chaque souffle a de la valeur, chaque demande trouve place devant le trône.
L'angoisse ne gagne pas parce qu'elle ne marche pas seule. Il y a secours qui vient d'en haut, aide qui traverse les barrières, réponse qui rompt les limites. Ce qui semblait clos s'ouvre, ce qui semblait loin s'approche, ce qui semblait impossible perd de sa force. Rien ne résiste quand Dieu décide d'agir. Le cri change l'environnement. Il casse le poids, défait l'oppression, affaiblit la peur. Non pas parce qu'il vient fort, mais parce qu'il vient vrai. Non pas parce qu'il insiste, mais parce qu'il fait confiance. Il y a du pouvoir dans cette demande qui naît d'un besoin réel. Il y a force dans cette recherche qui ne s'appuie pas sur l'apparence, mais sur la foi. Même après la réponse, demeure la certitude. Il n'y a pas eu d'abandon. Le secours est venu. La voix fut entendue. Le soin s'est manifesté. L'angoisse n'a pas été plus grande que l'amour, ni la douleur plus forte que la présence de Dieu. Le cri a trouvé refuge, et le cœur a trouvé repos. Ainsi, même dans les jours les plus serrés, reste la confiance. Il y a un Dieu qui écoute. Il y a un Dieu qui répond. Il y a un Dieu qui intervient. Et ce secours ne faillit pas, ne se retarde pas, ne se perd pas en chemin. Il y a des jours où la fatigue n'apparaît pas dans le corps, mais à l'intérieur. Tout continue, le temps ne s'arrête pas, et pourtant il manque de force pour tenir le rythme. Dans ces moments, ce n'est pas une contrainte qui restaure, c'est du soin. Ce n'est pas la pression qui relève, c'est de l'aide. Il y a un revêtement qui ne vient pas de l'effort, mais du toucher de Dieu, et il atteint jusqu'aux parties les plus fatiguées. Le psaume 18, verset 32, dit que c'est Dieu qui revêt de force et rend complet le chemin. Dieu, revêt-moi de ta force, comme toi seul sais le faire. Atteins ce qui est fatigué à l'intérieur et renouvelle sans poids, sans contrainte, sans hâte. Touche là où l'usure s'est accumulée en silence et redonne souffle à ce qui semblait au bord. Soutiens-moi où les forces diminuent et garde-moi pendant que je traverse ce qui doit être traversé, sans que je me perde à l'intérieur. Ne permets pas que la fatigue définisse mes limites, ni que le découragement dicte le chemin. Ajuste mes pas avec soin et clarté, sans confusion, sans anxiété. Mets de l'ordre dans ce qui a été bouleversé par la pression quotidienne. Allège ce qui est devenu trop lourd. Redresse ce qui a été poussé hors de place. Que je marche soutenu, non pressé. Fortifie-moi quand tout semble exiger plus que je peux offrir. Garde-moi entier quand l'envie est d'arrêter. Tiens-moi ferme quand la constance semble faillir. Je ne demande pas l'absence de défis, je demande un soutien réel pour les traverser avec équilibre. Que je ne réagisse pas par impulsion, ni ne recule par peur, mais que je reste gardé par ta présence. Renouvelle-moi de façon continue. Quand le jour s'allonge au-delà de l'attendu, conserve mes forces. Quand le poids insiste pour revenir, rappelle-moi que je ne porte pas seul. Que rien ne se rompe par excès, que rien ne se perde par négligence. Préserve ce qui est sensible, fortifie ce qui doit supporter encore. Prends soin de ce que personne ne voit. Touche les parties cachées, celles qui ne trouvent pas de mots, celles qui se fatiguent en silence. Restaure le courage qui s'est peu à peu éteint. Redonne fermeté au cœur et sérénité à la marche. Que je n'ai rien à prouver, seulement rester sous ton soin. Soutiens-moi dans les petites décisions, dans ces moments où faire le bon choix demande plus d'efforts qu'il n'y paraît. Protège-moi d'agir à la limite, de parler dans l'épuisement, de décider sous pression. Donne-moi la clarté suffisante pour aujourd'hui et la force suffisante pour maintenant. Que chaque pas soit posé avec assurance, sans tension. Enlève le fardeau qui ne m'appartient pas. Détache les charges prises par erreur. Apprends-moi à faire confiance à ton temps et à ta manière d'agir, que je ne cherche pas à accélérer les processus ni à porter des responsabilités que tu n'as pas mises sur moi. Garde-moi aligné à ta volonté et protégé par ta main. Quand la faiblesse tente de s'approcher, soutiens-moi. Quand le courage vacille, renouvelle-moi. Quand le silence pèse, enveloppe-moi de ta présence. Que je traverse ce temps fortifié à l'intérieur, préservé dans le cœur, gardé dans mes pas. Revêt-moi de ta force, celle qui ne fait pas de bruit, mais qui reste, celle qui ne se voit pas aux yeux des autres, mais qui soutient tout, celle qui ne dépend pas des circonstances, mais de ta fidélité constante. Que cette force m'accompagne maintenant, aujourd'hui,
et dans chaque pas à venir. Je prie en te suppliant pour protection et victoire contre ceux qui se lèvent avec fausseté, jalousie et intention de nuire. Tu connais chaque mouvement fait dans l'ombre, chaque plan tracé en silence, chaque parole déformée lancée pour blesser. Rien ne t'échappe. C'est pourquoi je me réfugie en toi, non pour attaquer de mes propres mains, mais pour me reposer dans ton agir juste. Le psaume 18, verset 37 dit « J'ai poursuivi mes ennemis, je les ai atteints, et je ne suis pas revenu avant de les avoir détruits. Agis contre ceux qui se lèvent pour nuire. Détruis les alliances formées pour le mal. Désarçonne les stratégies bâties sur le mensonge. La jalousie perd sa force, la fausseté s'effondre, la trahison n'avance pas. Aucune main levée contre moi ne réussit. Chaque limite est établie par toi. Protège-moi des attaques directes et aussi de celles déguisées. Garde-moi des fausses proximités, des paroles douces aux intentions cachées. Révèle au moment juste ce qui doit être vu. Éloigne de ma vie ceux qui ne marchent pas dans la vérité. Aucun piège ne reste dissimulé, aucun complot ne s'accomplit, aucun plan contraire n'aboutit. Accorde une victoire complète, rien de partiel, rien de temporaire. Les ennemis perdent leur force, leur soutien, leur place. Ce qui a été levé pour blesser tombe à terre. Ce qui a été préparé pour atteindre revient vide. Ne permet pas d'encerclement, ni d'exposition, ni d'injustice. Défends mon honneur, protège mon nom. Délivre-moi des accusations mensongères, des jugements biaisés, des paroles lancées pour salir. La vérité triomphe. La justice s'installe. Ce qui a été fait en secret vient à la lumière et perd sa force. Le mensonge ne tient pas. La tromperie n'a plus de fondement. Agis avec ton bras puissant. Écarte du chemin ceux qui s'obstinent à s'opposer. La jalousie s'épuise d'elle-même. La fausseté s'efface. Les ennemis n'avancent pas, ne reviennent pas, ne trouvent plus de failles. Les portes se ferment. Les accès sont scellés. La protection reste solide, ne permet pas de conflits prolongés, met fin aux persécutions, clôture les disputes nées hors de la vérité. Toute opposition trouve sa limite en toi. Ce qui a commencé comme menace s'achève en délivrance claire. Ce qui voulait dominer est vaincu totalement. Protège aussi ceux qui marchent avec moi. Garde ma maison, mes chemins, mes relations. Aucun ennemi n'atteint ceux sous ma responsabilité. Ta protection s'étend à tout ce qui m'entoure. Le mal ne touche pas, ne progresse pas, ne demeure pas. Soutiens-moi pendant que tu agis. Je n'ai pas besoin de me défendre seul, ni de rendre coup pour coup. Je fais confiance à ta justice, à ton temps, à ton agir. Entre tes mains, je dépose chaque affront, chaque persécution, chaque attaque. Consume ce qui s'élève contre moi. Mets fin à toute hostilité. Qu'il ne reste que ta paix, ta protection et ton soin établi. Sous ta garde, je marche en sécurité, libre des pièges, libre des persécutions, libre de la domination des ennemis. Le verset 28 dit « Tu allumes ma lampe, l'Éternel éclaire mes ténèbres. Dieu, allume ta lumière sur moi, illumine sans blesser, révèle sans humilier, éclaire sans accuser. Que cette lumière vienne pour protéger, pour montrer ce que je dois voir et éloigner ce qui voulait se cacher. Donne forme à ce qui était confus. Ouvre un chemin là où il n'y avait que doute. Que la clarté s'installe avec douceur, sans hâte, à ta manière. Devant ta lumière, toute ténèbre perd sa force. Elle ne résiste pas, ne reste pas, ne trouve pas de place. Ce qui causait la peur s'affaiblit, ce qui voulait dominer commence à se dissiper. Je ne demande pas le conflit, je demande l'illumination, car je sais que là où ta lumière arrive, rien de contraire ne tient. Atteins chaque recoin oublié, touche les zones laissées de côté par la fatigue ou la douleur. Ouvre des espaces qui semblaient fermés. Ne me laisse pas marcher à l'aveugle. Que ta lumière fasse le travail complet, montrant ce qu'il faut éviter et révélant le chemin sûr à suivre. Apporte soulagement avec cette lumière. Retire le poids de l'incertitude. Donne du repos au cœur qui a besoin de voir pour faire confiance. Même sans tout comprendre, permet des pas assurés. Révèle ce qu'il faut pour ne pas trébucher, pour ne pas perdre la direction, pour ne pas reculer faute de vision. Ne permets pas que les ténèbres reviennent en force. Maintiens la clarté vivante.
que ce qui a été illuminé ne retourne pas à son ancien état. Transforme en profondeur et de façon continue, même quand la lumière semble douce. Que le changement soit réel et durable. Utilise aussi cette lumière comme protection, éloigne les approches dangereuses, expose les intentions tordues, écarte les chemins menant à la douleur, garde-moi de la tromperie, ne permets ni confusion, ni mélange, ni doute. Conduis avec fermeté et douceur, du début à la fin. Même dans les environnements difficiles, garde cette lumière allumée, qu'elle ne dépende pas des circonstances autour, mais de ta présence constante. Là où tout semblait fermé, crée une issue. Là où tout semblait sombre, apporte la vision. Il n'existe aucune profondeur que ta lumière ne puisse atteindre. Ainsi, les ténèbres perdent leur place, non pas par force humaine, mais parce qu'elles ne coexistent pas avec ta lumière. Illumine, et cela suffit. Le chemin devient visible, l'environnement se transforme, et le cœur trouve la paix pour rester là où ta lumière demeure. Conduis-moi aussi par le chemin sûr, même s'il ne semble pas facile. Apprends-moi à attendre quand il faut attendre, à me taire quand l'impulsion est de répondre, à rester quand le désir est de fuir. Garde-moi dans le parcours né de la vérité et soutenu par toi, non par les circonstances. Que je marche sous ta lumière, protégé, guidé et en paix. Dieu, je m'approche de toi avec un cœur ouvert pour recevoir tout ce qui vient de tes mains. Je reconnais que tu es la source de toute provision, de tout don parfait, de toute abondance qui soutient la vie. Je dépose mes chemins devant toi et je te demande que ta bénédiction accompagne chaque pas, non comme un poids, mais comme une grâce qui coule, comme un soin qui se manifeste de manière constante et fidèle. Déverse la prospérité sur ma vie de manière intègre. Qu'elle atteigne mes projets, mes choix, mes efforts et tout ce qui passe entre mes mains. Qu'il y ait une croissance saine, un progrès équilibré et des résultats qui apportent la paix. Bénis le fruit de mon travail. Donne direction dans les décisions et sagesse pour gérer avec responsabilité tout ce que tu me confies. Que ta bénédiction ouvre les bonnes portes, renforce les alliances véritables et établisse des opportunités alignées à ta volonté. Éloigne les chemins confus et les choix précipités. Conduis-moi sur des sentiers où la prospérité s'accompagne de tranquillité, où la croissance ne vole pas le repos, où l'abondance ne compromet pas le caractère. Je te demande que ta main généreuse repose sur ma maison, que jamais ne manque la joie, l'harmonie et la provision dans chaque pièce, qu'il y ait surabondance de paix, de santé, d'amour et de ressources suffisantes pour vivre avec dignité et gratitude. Que l'atmosphère soit marquée par la bénédiction visible et le soin constant. Bénis mes finances avec ordre et clarté. Donne-moi la vision pour planifier, l'équilibre pour dépenser, le discernement pour investir et la maturité pour épargner. Que je sache bien utiliser ce que je reçois sans anxiété, sans peur, sans gaspillage. Que tout soit conduit avec sagesse et intention. Que la prospérité atteigne aussi mes relations. Qu'il y ait croissance dans les liens, grâce dans les rencontres, harmonie dans les partenariats. Place les bonnes personnes autour de moi, éloigne les intentions confuses, fortifie les connexions qui édifient. Que mes mains soient un instrument de bénédiction dans la vie des autres, tout comme je reçois de ta bonté. Libère sur moi une saison d'expansion paisible, que de nouvelles idées émergent, que des projets avancent, que des rêves trouvent un espace pour se développer. Que tout grandisse au moment juste, sur une base solide et avec des résultats durables. Garde-moi de la précipitation et conduis-moi avec patience et constance. Que ta bénédiction m'atteigne dans ma totalité. Dans mon corps, apporte vitalité. Dans mon cœur, apporte joie. Sur mes chemins, apporte faveur, que chaque jour porte les signes de ton soin, que je reconnaisse ta main dans les détails, dans les opportunités, dans les réponses qui arrivent avec clarté. Apprends-moi à prospérer sans perdre la sensibilité, que la croissance n'endurcisse pas le cœur, ni ne m'éloigne de la gratitude. Garde-moi humble, généreux et attentif à ta direction. Que je sache célébrer les victoires sans jamais oublier la source de tout ce que je reçois.
Je déclare devant toi ma confiance en ton soin constant. Je sais que tu désires le bien, l'avancement et la plénitude pour ceux qui marchent avec toi. C'est pourquoi je reçois tes bénédictions avec gratitude. Je marche sous ta faveur avec sérénité et je repose dans la certitude que ta prospérité est complète, équilibrée et pleine de paix. Le psaume 18, verset 30 dit « La voie de Dieu est parfaite, la parole du Seigneur est éprouvée. Dieu, je te confie mes pas et je te demande de me conduire dans ta voie. Je ne veux pas de sentiers faciles qui m'éloignent de la vérité, ni de choix rapides qui coûteront cher plus tard. Je veux marcher sur le chemin qui vient de toi, celui qui ne trompe pas, ne se brise pas, ne change pas selon la pression. Je te remets mes décisions, mes prochains pas, mes jours encore inconnus. Guide-moi par ta fidélité. Apprends-moi à faire confiance à cette voie, même quand elle ne semble pas simple. Protège-moi des promesses vides, des raccourcis séduisants, des opportunités piégées. Ne permets pas que je me détourne par anxiété ou par fatigue. Soutiens-moi quand d'autres options paraissent plus faciles. Garde mon cœur ferme dans ce qui est vrai. Ta parole est sûre. Elle ne faillit pas, ne confond pas, ne change pas. Je te demande qu'elle soit mon repère constant. Quand surgiront les doutes, que ta parole apporte clarté. Quand viendront les choix difficiles, qu'elle m'apporte direction. Quand la pression montera, qu'elle m'apporte fermeté. Ne permets pas que je marche à l'aveugle, ni guidé par des impulsions passagères. Éloigne de moi les chemins qui blessent, les décisions qui épuisent, les pas qui mènent à l'usure. Préserve-moi des choix qui paraissent bons au départ, mais coûtent cher après. Protège-moi des erreurs évitables. Conduis-moi avec soin, sans confusion, sans hâte, sans peur. Que chaque pas soit fait sous ta guidance. Quand d'autres voix chercheront à attirer mon attention, aide-moi à reconnaître la tienne. Que je ne sois pas emporté par le bruit, ni par l'insistance, ni par l'apparence. Que la paix venant de toi confirme la bonne direction. Que la cohérence de ta vérité me garde. Que la protection de ta main m'accompagne. Apprends-moi à lâcher prise et à faire confiance. Même sans tout comprendre au début, aide-moi à me reposer dans le fait que tu connais la fin. Garde-moi tout au long du parcours. Protège ce que je ne peux pas encore voir. Délivre-moi des dangers invisibles. Soutiens-moi dans les passages difficiles. Quand la route se resserre, ne permets pas que je pense avoir été abandonné. Maintiens ta présence constante. Que je sache que chaque virage t'est connu, que chaque étape a déjà été considérée, que rien n'échappe à ton soin. Même dans les terrains compliqués, reste avec moi. Apporte repos à mon cœur, pas un repos de renoncement, mais de sécurité. Délivre-moi des craintes persistantes, des inquiétudes qui volent la paix. Aide-moi à marcher avec assurance, sachant que je suis conduit par toi. Que chaque pas soit soutenu par ta fidélité. Je reconnais que tout ce qui m'a gardé jusqu'ici vient de toi. Ce n'était pas du hasard, ni de la chance. C'était du soin, c'était ta présence, c'était ton secours. La vie continue parce que tu vis. L'aide est arrivée parce que tu agis. La protection s'est manifestée parce que tu restes fidèle. C'est pourquoi je te fais confiance. C'est pourquoi je me repose. C'est pourquoi je continue sous ton soin du début à la fin. Ta parole dit « Le Seigneur est vivant, et béni soit ma roche, exalté soit le Dieu de mon salut. Dieu, je t'élève ma louange, non par habitude, mais en réponse à ce que j'ai vécu sous ton soin. Ma voix s'élève parce que le danger a perdu de sa force. Parce que la menace n'a pas triomphé, parce que la délivrance s'est révélée au bon moment. Je reconnais qu'aucune victoire n'a été due au hasard, aucun échappatoire à la chance, aucune réponse à une coïncidence. Tout a pris naissance en toi, Dieu vivant, attentif, présent dans chaque détail. Reçois cette louange née d'une expérience réelle. Elle ne durcit pas, elle fortifie l'intérieur. En t'honorant, mon être s'aligne, la foi se renforce, l'espérance trouve une base sûre. Cette louange ne te change pas, mais elle transforme mon cœur, elle élargit mon regard, ajuste ma gratitude, préserve ma confiance en toi. Je n'utilise pas la louange pour nier les difficultés traversées. Je l'utilise pour affirmer qu'aucune d'elles n'a été plus grande que ton soin.
En regardant en arrière, je ne vois pas d'abandon. Je vois une protection invisible, une direction précise, une intervention au moment exact. Tu n'as pas failli, tu ne t'es pas absenté, tu ne t'es pas trompé de moment. Tu es resté fidèle à chaque étape, que cette louange me garde aussi. Ferme en moi toute porte à l'orgueil. Ne permets pas que la victoire devienne un fardeau, ni que la reconnaissance s'efface. Garde mon cœur sensible et humble. Aide-moi à me souvenir toujours d'où vient la délivrance. Rien n'a besoin d'être prouvé, rien n'a besoin d'être montré. Il suffit de reconnaître que tout est soutenu par toi. Je trouve le repos en t'exaltant. Non comme un effort, mais comme une réponse naturelle. La gratitude coule parce que le soin a été réel. L'honneur s'élève parce que le salut a été concret. Que cette louange reste comme mémoire vivante, me rappelant chaque jour que le même Dieu qui a agi continue d'agir, d'être attentif, fidèle. Même face à ce qui est encore à venir, je maintiens cette exaltation. Elle me rappelle que tu vis, que ton rocher ne s'érode pas, que ton salut ne s'épuise jamais. Ce qui a déjà été fait confirme ce qui peut encore être accompli. Le passé devient un témoignage silencieux de la fidélité qui demeure. C'est pourquoi mon cœur reste ferme dans l'honneur et la gratitude, non par obligation, mais par vérité. Le Seigneur est vivant, béni est la roche qui me protège. Exalté sois-tu, Dieu de mon salut, toi qui soutiens, gardes et demeures pour toujours. Étends ta main sur mon corps et apporte la guérison. Atteins ce qui est fragilisé, touche ce qui a besoin d'être restauré, fortifie ce qui a été affecté par le temps ou par la fatigue. Que ton action soit complète, profonde et véritable. Pas seulement un soulagement temporaire, mais une restauration durable. Que chaque cellule réponde à ton toucher, que chaque partie retrouve équilibre et vie. Guéris aussi l'intérieur. Touche là où la douleur a été cachée en silence, là où le poids s'est accumulé sans être remarqué. Restaure ce qui a été blessé, apaise ce qui a été agité, apporte la paix à ce qui est resté troublé. Que ton soin atteigne les profondeurs et redonne sérénité, confiance et repos. Place-moi sous ta main protectrice. Guide mes pas sur des chemins sûrs. Éloigne les dangers visibles et invisibles. Garde-moi de décisions qui exposent, de choix qui égarent, de trajets qui ne mènent pas à la vie. Que chaque pas soit accompagné par toi, surveillé par ton soin, conduit par ta sagesse. Protège-moi de tout mal, éloigne les accidents, délivre-moi des dangers inattendus, garde-moi dans chaque départ et dans chaque retour. Que ta présence m'accompagne partout. Où que je sois, que ta main soit sur moi m'apportant sécurité et paix. Apprends-moi à faire confiance pendant que je marche, même sans tout voir, aide-moi à me reposer sous ton soin. Que ceux qui marchent avec moi soient aussi gardés. Étends ta protection sur chaque pièce, chaque porte, chaque détail. Que nul mal ne s'approche, qu'aucune menace ne trouve de place. Établis paix, santé et sécurité. Guéris, protège et conduis. Que ces trois se manifestent ensemble dans ma vie. Que la guérison vienne accompagnée de direction, que la protection marche aux côtés de la restauration. Que je progresse entier, gardé, fortifié, sachant que je ne marche pas seul. Je demeure sous ta main. J'y trouve la guérison qui restaure, le chemin qui guide et la protection qui ne faillit pas. Je te remets mon corps, mes pas et mes jours. Garde-moi, conduis-moi et soutiens-moi aujourd'hui et toujours. Dieu, je termine ce moment de prière en restant sous ton soin. Tout ce qui a été placé devant toi reste entre tes mains. Chaque demande, chaque besoin, chaque chemin présenté est gardé par ton agir fidèle. Rien ne se perd, rien n'est oublié. Je fais confiance que ta présence demeure même quand les mots cessent, que cette prière continue de porter du fruit, que la paix demeure, que la protection reste active, que la direction devienne claire en temps voulu. Soutiens chaque cœur qui a prié, garde chaque pas, fortifie chaque décision prise devant toi. Que cette journée soit conduite sous ta main, avec sérénité, fermeté et confiance. Si cette prière a parlé à ton cœur, partage-la avec quelqu'un qui a aussi besoin de la protection, de la guérison et de la direction de Dieu.
Et si tu n'es pas encore abonné à la chaîne, abonne-toi maintenant pour que nous puissions avancer ensemble chaque jour, fortifiant notre foi par la prière.